سلام بونجور. مع السخانة هذه اليوم حبيت ندير لكم مثلجات، زوج انواع تاع مثلجات، واحدة بلا مونغ والثانية بالفخاز فرامبواز، بلا ما يكون عندكم سوربتيير bien sûr. Avec cette chaleur, j'ai décidé aujourd'hui de vous préparer deux genres de glaces sans sorbetière. La première, mangue lait de coco, et la deuxième, fraise framboise. بسم الله. نبداو بلا غلاس الاولى تاع لا مونغ والحليب تاع نواه كوكو. Là, on va commencer par préparer la première glace mangue lait de coco. ناخد 4 حبات مونغ نغسلهم ونقسمهم كيما هكا. Je prends 4 mangues lavées et je les découpe de cette façon. نحط القطعة تاع لا مونغ تاعي في البلندر ولا الميكسور. Je mets les morceaux de mangue dans le blender. نزيد لا مونغ 380 مليلتر تاع الحليب تاع لا نوا كوكو. الا ما عندكمش حليب تاع لا نوا كوكو تقدروا ديروا في بلاصتو لو لي كونسونطري، من صح من الافضل يكون ماشي حلو نون سكري. انا هنا راني زدت قطرات تاع جو سيترون ومغرفه تاع سكر. Je rajoute au morceau de mangue 380 ml de lait de coco, une cuillère à soupe de sucre et quelques gouttes de jus de citron. Si vous n'avez pas le lait de coco, vous pouvez remplacer par du lait concentré non sucré, de préférence. بعد ما نرحي لا مونغ تاعي نديرها في ان مول امبيركس مغلف بالبابي فيلم ونحطها في كونجيلاتور. Je mets ma purée de mangue dans un plat en pyrex tapissé de papier film, je couvre et je mets au congélateur. دوك هنا ندير لا غلاس تاع فريز فramboise. عندي بول واحد تاع فريز ونص بول تاع فramboise، وعندي بول تاع حليب مركز غير محلى هنايا واسمه لي ايفابوري كيما غلوريا تاع بكري وشنو هو ماشي حلو. عندي منه ان بول يعني 250 مليلتر. وهنا انا لي فرامبواز اللي درتهم كونجلي. Pour la glace fraise framboise, je mets dans le blender un bol de fraises, un demi-bol de framboise pour moi congelé, un bol de lait évaporé, c'est du lait concentré non sucré, et mon bol mesure 250 ml. أنا هنا نزيد 3 ولا 4 مغارف تاع السكر تاع ماكلة وندوق نشوف إلا نزيد ولا لا على حسب الحلاوة اللي أنا نحبها. Là, je rajoute 3 à 4 cuillères à soupe de sucre et je vérifie si c'est assez sucré ou pas. هنا عندي 300 مليلتر تاع لا كريم فريش ندربها، نزيد لها غير شويه تاع لا فاني، سي با اون كريم شانتيي مانيش راح نزيد لها السكر، وبيان سور لو بول ولو فوي ولا كريم يكونوا باردين. Là, je fais monter 300 ml de crème fraîche. C'est pas une chantilly, je mets pas de sucre, je mets un peu de vanille. Et bien sûr, j'ai mis mes ustensiles, c'est-à-dire le fouet et le bol, au congélateur quelques minutes. La
كريم تاعي ما ندربهاش بزاف باسكو راح نزيد نخلطها مع لا بوري دو فريز. Ma crème n'est pas assez montée, c'est fait exprès parce qu'on va encore la mélanger avec la purée de fraises. نزيد لا بوري تاعي لا بوري دو فريز اي فramboise على 3 ولا 4 مرات، ولا فاصون اللي نحرك بها سي من تحت للفوق كوم اون جينواز. Là, je rajoute ma purée de fruits en 3 ou 4 fois et je mélange en pliant. ندير لا غلاس تاعي كيما درت لا غلاس تاع لا مانغ ونحطها في الكونجيلاتور. Je range ma glace aux fraises de la même façon que pour la glace à la mangue dans le congélateur. Bon, les glaces تاعي اللي درتهم ما نخليهمش يتكونجلاو complètement دوك تشوفوا علاه. Je vais pas laisser mes glaces se congeler complètement et vous allez comprendre pourquoi. فوالا جبت لا غلاس تاعي من الكونجيلاتور، ما خليتهاش تتكونجلا بزاف باش نقدر نقسمها مكعبات وتجيني سهله، ونحطها في البلندر نزيد نعاود نميكسيها باش يكون عندي قوام كريمي. J'ai sorti ma glace, pas trop dure, pour pouvoir la couper en cubes et la mixer afin d'avoir une consistance crémeuse. Je fais la même chose avec la glace à la mangue, ندير نفس الشيء مع la glace تاع la mangue. Moi j'ai fait cette étape une fois, vous pouvez le faire 2 ou 3 fois, plus vous le faites et plus la glace est crémeuse. انا درت هاد المرحله خطره واحده برك، نتوما تقدروا ديروها 2 ولا 3 خطرات تجيكم لا غلاس لا كونسيستانس تاعها فريمون كريميه. à cette étape il faut faire vite. في هاد المرحله لازم نزربوا شويه. Vous voyez la consistance, c'est vraiment crémeux. Donc on met dans un moule à cake et on met dans le congélateur pendant 6 ou 7 heures. Voilà القوام تاعها vraiment crémي. On dirait درتها في sorbetière. نحطها في moule à cake ونحطها في congélateur 6 ولا 7 سوايع. Voilà, j'espère يكونوا عجبوكم les glaces تاع les fruits. À la prochaine vidéo, Inch'Allah, au revoir.